Ya, Bu. Pengertian hukum. Hukum adalah sesuatu aturan yang mengikat orang-orang. Sebentar, Bu. Agak. Pak den kuliah, Dang. Wah, kuliah den nah. Undang tu mati nah. Mati undang tu ah. Kareh bunyi undang mah. Bang, mantap lah. Bang, mantap, bang, mantap. Kuliah, bang, bang. Mati undang tu. Mohon maaf, Bu. Ya, ada orang mengganggu tadi, Bu, di luar, Bu. Pengertian hukum ya, Bu, ya. Hukum adalah sesuatu peraturan yang mengikat kita untuk Lah Minang batu nak tamo, caraka pacah lari. Murut tanah pun nak tamo, sacada ponoro. Osongkiak pun nanto tiniam puluku junu. Ah, dak lamo suaro. Kalau lah gaek payah balagu. Pak RT. Pak RT. Yo. Eh, Rio. Ba, apo? Lai aman-aman jo? Ndak aman kini ko kamari kan nah. Ndak aman, awak sadang kuliah tadi. Tibo godok lewat jo Honda. Betul. Tagaduah kuliah awak. Ya, kuliah alo hubungan jo Pak RT, ndak ado hubungan jo Pak RT kalau kuliah. Cuma kan mangganggu awak, awak sabagai warga, Pak. Mangganggu ke apo itu motor itu. Ba mangganggu motornyo, manga tu? Cuma makak se nyo, Pak. Awak sadang kuliah nak jaleh nan kok kecek. Itu kan ndak paralu awak iri, awak namo itu. Nah. Nyo, Rio ado motor? Ndak. Nah, nyo ado motor? Iyo. Nah, tu iri namo. Indak. Nyo tabalian motor dek urang gaek itu. Kok ka kancang-kancang nyo, kok ka bajalan nyo, kok ka ngawang-ngawang samo itu, tu balap nyo, tu urusan nyo. Ndak paralu. Cuma kan kareh yo, knalpot tagaduah warga dari Pak Beko sado. Itu ndak amuah, betul. Itu namonyo pikiran-pikiran ustaz. Apolai Rio mahasiswa. Nah, harus lapang awak, harus sabar awak di dalam tu. Nah, itu nyo, motor inyo tu urusan inyo, dibalian dek urang gaek inyo. Iyo, kalau standar bunyi Honda, ndak masalah dah, Pak. Kok kareh bunyi Honda. Eh, itu sabananyo ndak urusan RT tu sabananyo, ndak urusan ambo tu sabananyo. Nah. Tu nah, bunyi Honda. Kan sabanta lah. Ha, tenang, ah. Kan ndak ado urusan. Ndak ado urusan jo Rio. Nah. Intinyo kini Rio iri, itu sajo dah, Pak. Karena ndak bali motor pulo, Pak. Bali motor dek Rio ciek. Awak mahasiswa, ndak pikiran picik begitu. Kan? Ini kan? Ganggu, Pak, ini kan? Kan ilang tu, kan? Nah, alah. Ndak persoalan. Nah, kan ilang lah bunyi tu, nah. Jadi, inggo iko kate, hal-hal yang sepele macam itu tu ndak paralu apa. Warga lain kan niang sajo, kan. Indak, Pak. Cuman Rio surang yang apo. Beko terganggu seluruh warga, Pak. Iko cuman awak baru, beko. Itu cuman pikiran-pikiran kipras. Emang pikiran kipras, awak terganggu kuliah awak di tadi mah. Nah, mau tu suuzon mau tu. Nah, suuzon awak mau tu. Kan ado masalah, laniang kan? Laniang ndak ado, ndak ado apo. Iyo, aniang, aniang, beko tu lewat tu gaduah leh. Alun urang baranak kacik beko leh. Jago anak eh, lalok siang ge. Itu iyo, intimidasi pikiran namo tu, itu ndak buliah ditahu. Nah, awak harus positive thinking. Nah, harus itu, positif. Iya, positif. Nah, jadi ndak paralu RT, ndak paralu umbar, ya. Itu pikiran-pikiran. Nah, sabanta, Pak, ado telepon. Pikiran itu ndak elok, ndak rancak. Nah, halo, ya. KTP, Pak? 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 Baa bantuak iko Godok ko, ha? Iko, Bapak. Iyo, taganggu apak manelepon bagai sagalo macam di dalam, baurusan jo warga. Kareh-kareh, taganggu apak mangecek. Kareh-kareh, ndak kareh-kareh bana doh, Pak. Iyo, indak, tapi mangganggu. Iyo, ndak kareh, tapi lah mangganggu. Tadi awak kuliah pado itu lah, Pak. Ni gaduah tadi nah. Ini kena epok Honda tu. Ha, jadi saran apak, kalau bisa, tukalah jo nan lunak. Nah, taganggu awak, taganggu warga. Ha, iyo. Iko knalpot lunak, Pak. Lunak, bah? Ha, kareh tu bunyi lunak. Iyo. Lunak tu, ko knalpot lunak, ah, merek Lunak Racing. Mukasuik apak ndak merek tu, ndak merek lunak. Bunyi tu ado lunak, ado tuka knalpot tu jo nan lunak, jo nan biaso. Iyo. Ah, cubo tuka jo merek Ras. Hah? Ah, yang Ras tu kareh, nampak racing nampak. Kareh tu? Iyo, Ras, Race, Race. Salah. Hah? Ras. Eh, bagai iko knalpot baru den bali, lupa lah. Iyo, baru den bali, urang warga sakuliliang ko taganggu sudah. Ko panti. Ndak ado taganggu, cuma apak samo Rio sajo nan celoteh-celoteh jak tadi. Iyo, iko kami baru, beko tambah urang lain. Ndak ado tambah dah tu. Ha, ko tampek ibadah. Ndak ado. Ko tampek sekolah ko muko ko, Pak. Ha, ko tampek. Ado dah, Pak, bagai dah, ado dah. Dau. Ah, ya Allah. Made ya, yo made. Baa caro lai, Pak? Solusi? Ini Pak sorang ka Rio lah. Ya. Mako Pak Rio tangga kan. Mako diilang. Oh, gigi di tangan. Ini kok apo ko knalpot tu? Oh, knalpot Honda, eh. Ya, Pak-pak kini lah taganggu. Jadi, bancak. Yo, buka sajolah knalpot tu. Kok ka diimpok, kok dibaa, kok dikarek, kok baa, tasarah Pak sarang ka Rio. Beko kasus beko, Bapak, sia tangguang jawab, Pak? Tu sia lah salain Apak? Kan Apak perintah, perintah Apak. Oh, iya. Apak lah dalam tu sado. Iya, iya. Berarti wak tanggan diam-diam. Knalpot tu. Kalau jaleh motornyo tu motor ah. Lah, bisa lah jaleh tu memang Honda merah tadi nampak tu tadi ah. Nampak kok bunyi tu bisuak ndak ado lai. Oh, tu wak ambiak beko wak setor ka Apak knalpot eh. Yo, kok ka resto, kok ka jua, kok ka kilo tu tasarah dio lai. Lah. Wak simpan jak, kok dapek lah dinyo liak. Nah, kareh lah bunyi Honda liak. Deh, nak cuba lah. Yo, tadi Pak bela nyo lewat kecen tadi. Iyo, mangalai, nak pulang. Mas, rumah awak. Takok ka siko Rio lalok. Alah, alah. Rumah se tak lupo. Kamu dikecek, ah, awak batindak, eh. Pak RT. Yop. Dah. Alah, alah, buka kio ko tu. Tangga awak sakali. Kabanaran lamo mambukak knalpot ko awak kah? Itu. Ado je yang meresahkan warga, yang mengganggu kegiatan warga segala macam, ampai. Yo, cuman awak beko nak bertanggung jawab tu, Pak. Yolah, Pak. Pak manyasian lah. Beko. Dah. Deh. Tu karajo iko kah? Apak ka manyuruah si Rio mananggaan sajo. Deh. Tapi kan amal awak ciek-ciek, amal lah warga awak kan, nan lain. Beko Pak baka sakali ko. Tu dunggun tu sakali kini. Bisa beko se kah? Beko se kah? Lah, malo karajo ciek ko. Ndak, korang ndak pikia ndak hari-hari dah. Ndak dio tanggaan yo. Tidak. Aduh lah. Lai tadi wak tanggaan, Pak. Yo, ni kan di kamu salah tadi. Ah, tu pas nyo masuak, lansuang awak ka tanggaan Honda merah sakali. Kan Honda merah tadi. Oh, lai. Lai. Ah, racing lu lah, cek lain lah. Racing lu lah, cek lain. Lah racing-racing lo, nak. Lah racing-racing lo, ndak? Nyo cilak kan lapor di masalah je, Pak. Sia cilok? Ndak tahu, dang kayi tadi tu cilok masalah knalpot, ndak samo knalpot lah. Di masalah, Rio kan yang masalah tadi, buka knalpot. Iyo, Pak. Betul lain dek ko. Lain dek ko. Ha, iko nyo mah. Iya, iya, iya. Iko Honda apak ko, Rio, Honda apak no. Yo, awak ndak tahu, cok, Honda merah tadi. Honda merah tu iko merah, ah. Ni ndak satio Honda merah tu, Honda kodok tu, Honda apak merah juo. Wow, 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 ya. Ah, pasang baliak, pasang lah baliak. Pasang baliak, mamana apak? Pasang lah baliak lah. Awak ndak pandai masang, Pak, bongka mandai. Awak ndak pandai, ndak pandai. Honda awak nan dibuka. Kurang kanai, ah, dek. Kurang kanai nak Mario. Agak. Buat lain kuliah, Dang. Wah, kuliah, Dang. Undang tu mati, Dang. Mati undang tu, Dang. Undang tu. Tumpang tu bantu, eh. Bang, undang, bang, undang. Lagi. Tumpang bantu, eh. Lagi, yo. Itu ndak, itu namonyo pikiran-pikiran ustaz. Pikiran ustaz tu pikiran pendek. Tak boleh, Wak. Bunyi tu perlu nak ada tukar. Kalau kau tu je nak. Ha? So, cubo merek Ras macam. Ha? Merek Ras. Merek Ras ah? Ras kareh aja nampak. Racing ni. Oh, salah ya. Ah, ya, ya. Yang lunak lah pokok suara. Racing lu nak cek lain lah. Racing lu nak cek lain. Baru lah bunyi mancik mati lah bunyi. Ilang lah nampak di musala ni, Mak. Eh, Mak. Ambil, eh, Pek. Abak. Ambil, ambil. Abak. Ambil timbul, Pek, Pek. Leh, lah racing-racing. Musala, Rio kan yang musala tadi buka. Betul lain dek ko. Lain dek ko. Ha, iko nyo mah. Ndeh, ya, iya, iya. Baru. Oke. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya.